Oras madihita salut na kadamang dainang enolong nga dibaga sa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada ma rohatta martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha imanamaramoti ate-ate doho pikramuna dibagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Kuria ni debata di dia pehita maringana dia pala partikianon hata ni Tuhan na saur tuhita dia nek mai sen buku sada Petrus bidus sada ayat 10 tolu rodi ayat 10 onom odo hata ni Tuhan dibaheni hohosi hamuna maro hamuna torang maro hamuna sadok makirim mahamu di asini rohana tarbuan Tuhamu dihapataro ni Yesus Kristus. Songodak danak si pangoloy mahamu unang ma payut-yutamu be sakap-sakap ni roha uju dihatomuna na jolo. Alay manghutun na badiay na majohamu dohok mahamu gabi badia dinasa parangemuna. Ay natar surat do badia mahamu ay nabadia do au ido yang gosahapna dihita kadamang do dainang nenolonga dibaga sa Tuhan ta Yesus Kristus totu sasitongna di tonga-tonga ni hapor syauta nasa jolma na makajongjokon Yesus Kristus Tuhan jala si palua nasa jolma nang madok hadiriyon na naong karisten sa sitong na akajolma na badia. Buasa disyala asinirohan na pinatuduhan ni Jesus Kristus marhiti-hiti na mata iba na dihaw pinorsilang ido mabajolma pardusay gabi badia. Pakta na amanginang jod dope akangulutta di tonga-tonga ni ngolu si ganupari. Pangalaho na lumlam dope, pangalaho na sarobang dope do portibyo. Tadot do dirita porsia tu Yesus Kristus. Alay pangalaho ta, pangalaho na ramun, na maralo tulong monirohan di bata. Dihita salu na kadamang do dainang. Di bagasan barita nauli na pinasaha ni Apostol Petrus tuhalak na porsia na adok ima di tano parserahan totong do di pangido Apostol Petrus asa totong na sida hot di bagasan asini rohani di bata asa totong na sida hot ima di bagasan haluao mana asa totong na sida hot di bagasan haporsyon na mangoloy Kristus nang pe gudang aka parokilo. Sada surat parmahanio doo di pasa Apostol Petrus marmahani sudina kajol mana porsya na ditano parserahan patuguh na porsya dinasida jala dipangido do sa sitong na asa ganu palak na porsyai unang benasida sarobang do portibyo. Ikototong manasida pataridahon togu ni haporsya dinasida. Dinasa ulaw do dinasa parangis di garupari. Termasuk do hatau saat kita garup marsada-sada. Amanginang totu di bagasan turput jamitau dia 10 tolu di dok songono. Dibaheni hohosihamuna marohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asni rohana tarbuan Tuhamu dihapataron ni Yesus makohosi roha siya dia do hohosata rohata siya nakapangalaho ni portibyo molo taho si rohata di bagasan asini rohani di bata
Berarti dipangido ikut ima patar pangalahon ni Kristus di tonga-tonga niya ka nguluta. Dipangido ikut ima torang parangin ni Kristus hobar tua ka parangit ta si ganupari. Songo ni madipatujulo ni jamita nakania tung masa takas doa minokon nunga diperbadiai Kristus ita. Setia do ita diperbadiai siya nakaportibyo. Halak na badia. Molo di bahasa Indonesia didokot badia berarti murni suci. Iyas. Jadi molo ima dihatahe beridokon ima badiai kados. Nomor lapatan dipisahkan. Dipapulik. Dari mana kita dipisahkan? Dari dunia ini. Sian ima kadosa. Sian ka pangalahon na soture. Jadi halak na badia. Halak na ima marasing ngoluna. Sian ima portibyon. Halak na badia. Ima halak nangoluna pataridan akaholong ni rohani debata. Tading di portibyon do ibana aladang gabe sarobang do portibyon. Pangalahona ikon ima pangalaho nagabe ima sarobang do ima debata. Hal nabadia dana nekolao tutobak pasiding diri manang menyendiri manang lao ima tu padang belantarang nasuarong jolma. Walang gimana madisi asabadia. Jadi bukan tempatnya. Kalaupun kita ibaratnya tinggal di hutan, alai anggo ima parangeta pikirata, rohata, dan ias, dapat napa tanda. Alai las tading dia kainganan nasoturepe kita, israrana kita tading maringana dia kajol manaramun, alai dang ramun ngolutta tak persoalan. Jadi bukan soal tempatnya. Alai nunga ima dipisah debata kita. Nunga dipapulik debata kita. Marhite-hite aslinya rohana di bagas Yesus Kristus. Kita dipisahkan dari dosa itu. Maka kita orang yang dikuduskan. Kristus yang menguduskan kita. Alai nima didohatan di Tuhan. Dibahani hohostihamuna maruhamuna. Torang maruhamuna. Torang ni roha. Berarti dang adong bedi bagasa roha pangiburuan. Dang adong bedi bagasa roha akka kosong. Dang adong bedi bagasa roha akka ela akalate. Torang roha. Alai Kristus nunga maringana di bagasa rohatta. Ala nang maringana Kristus di bagasa rohatta. Ikon ima torang marohatta. Torang maparangeta. Torang maaka ulota. Ima naparjolo. Napaduahon. Marhiti-hiti hata ni debatao didot dotu hita. Songodak danak si pangoloy mahamuna. Unang mapayuti tamuna besakap-sakap ni roha. Uju dihawatomuna. Songodak danak si pangoloy. Dipatulus do hita songon imasa danak na mangoloy natorasna. Songodak danak na mabelas roha di natorasna. Songodak danak na ni dideng-dideng na torasna na mabani baratna tubuh akka ulo-polo. Dahil dok kosong dana na jugul. Ala na memang sonaro na manginang gudang do jolma dana jugul hiyan. Tak pulang dana jugul. Orang tua sonaro gudang jugul. Disuruh margareja orang margareja. Disuruh martangiang. Marstugat-tuganan. Ala di dok. Mangulu di bagasan habadiam di debata. Jolman na mangulu di bagasan habadiam di debata berarti ikon adong roha si pangoloy di ibana. Mangoloy hatan itu kan. Mangoloy akan sakap-sakap di debata. Mangoloy ima molo disuruh mangoloy akan nadinggal. Songo dana si pangoloy nama bay las ni roha. Las ni roha ni debata do neko bayrot tamanginang. Alana gudang nusun narion las niro di atasan na molo ado akan namora sa berusaha do magbani mana soro namora
Adong maka jabatan lasir rohana mabani malas roh dia kata sana. Alai las rohani Tuhan. Jujur di halupaho. Dipangido di batama mana dibangido jamita matu ita garuk marsada sada. Mangulu di bagasan habadiaw. Berarti ikom mangole di batama kita. Ta orang madirita siya ulam na suture. Ta orang madirita siya nakaparangi na suture. Alay gabi panguloy mahita di lomoni rohani di bata. Nasa ulaw ka. Iko gabi ulaw. Sangat ni di bata. Las ni roha diak ka humalia. Napatuluhon. Marhiti-hiti jami taon. Didok-dok dihita ganuk marsada-sada. Asa badia mahamu. Ay nabadia do di bata. Di bata nabadia ido na mangalehon habadio na tuhita. Jadi amang inang dambu hita jol mabadia mo orang di bata mangalehon. Jala di bata na mangalehon habadia itu hita ada nabadia imana. Dan adong dosa di ibana. Nang pe ima Kristus mate ala ni dosa dan ala ni pangalahona. Ala ni pangalahota nalipes na dopan ni di bata. Alana debata na taoloy ima debata na badia. Dan debata gana-ganaan. Dan ima kasumangon niya kopungta. Debata na badia do na taoloy. Ima debata na tutu si tutu. Alana iba na debata na badia. Berarti ikut ima doso debata ima pangalahon. Unang adong be panak ko dihita. Unang anong be pangototoi. Unang anong be akka jolma manang dihita halak na porsia. Akka hataramun. Akka pangisahi. Tapaholang diritas ya. So ngoni masada cerita amang ina. Adong may masada padita viral. Viral imana alana jaguhi marjamita. Surinang akka ulaw sa dudong notos paditaw. Jadi alana viral terus paditaw gabi ma dipasang jol main mana. Sudima pingin marsi jalan aduk paditaw. Di sadatik adong maima ulaw. Adong maima sada ina idok ko nang curhata amang padita. Oke. Ditentuan jadwalna. Ditentuan maima tanggalna. Pajupang manasida. Pertama nasida curhat dingga dosa luhurna. Dang saya dope idok ko padita uma. Ano nga mo senang akati kinadinggan pajupang mamuseta sa tuntas. Sampai tuluh hari mana sinang pajupang kedua-dua. Ujungna dang boy di orang padito dirina. Mardosa may mana. Gabi mangalak may mana dilaku imana mainakta na curhatot imana. Tarboto ma tu pimpinan ni Huriana. Di suku mapad di taong di parhatutu ima dipecak mapad di taong ima pada cerita. Nah ado na nang donon nami sa cerita. Badia dak nang mahiti tiak kahata. Unang paetong alana gudang do julma soy na malabo di imana makatay. Badia dah ngalani profesi. Alapan dita imana badia belum tentu. Alang di situ imana badia belum tentu. Badia dah ngalani paheang. Alay idot nagkaningan badia ikosen bagasa roha. Jadi amangina sudi nang dohita ima badia. Nang diparbadia Yesus Kristus do ita saluna.
Alini ala na di parbade Yesus Kristus do kita. Unang beta ulan akaulan nasona. Dialo mo di bata. Ditonga-tonga niya ka rumah tangga ta. Ditonga-tonga niya ka ulaw ta. Ditonga-tonga niya ka imangulut ta si ganupari. At kaulaw na sa robang do lomo ni rohani di bata. At kaulaw na sumaralo twa kapatik. Manang twa kauhong na dong madinegaraw. Unang tonga ni barak na. At kauhong na maralo tu negaraw diulaw ni mana. Molojol manabia badia totong madijamot tongoluna hobbar tulo moni rohani di bata. Amen martanya kita. Muliate mau pasa roha nami tuho di bata nami di bata Jakoba di pangidoho tu kami asa totok kami badia di tonga-tonganya kanulu nami. Ada ni Tuhan. Ajari totok kami asa hok di bagasan habadia umi marhite parangin namin nature nasa robang dolong mengeroham. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Oras madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita sa luhuna.